Diolch yn fawr i chi, i'r ddwy ohonoch chi am fod gyda ni pnawn yma. Yn amlwg, fel system, beth ni'n anelu i wneud yw i gynorthwyo pobl gyda'r broses o ddylunio cwricwlwm a'r heriau, a'r cydberthynas yma rhwng dyluniad y cwricwlwm, dealltwriaeth o gynnydd ac asesu. Yn amlwg, mae gyda ni prosiect sydd wedi bod yn prosiect pilot yn rhedeg gyda rhai ysgolion, Understanding by Design, a mae'r ddwy ohonoch chi, y ddwy ysgol wedi bod yn rhan o'r pilot hynny. Felly, mae cyfle ydych chi fan hyn lle i jyst i rannu eich profiadau, bach o gefndir falle fel dathoch chi ar draws y ffordd yma o feddwl, a'r fframwaith yma. Fel falle mae'r prosiect pilot wedi'ch cynorthwyo chi yn yr ysgol, a cyfle felly i sôn am rhai o'r heriau, a fel chi wedi goroesi rai o'r eina, a falle jyst cyfle i ymyrferwyr sydd ddim wedi cael y cyfle i fod yn rhan o'r prosiect, jyst i gael blas falle o fel mae'r gwaith hwn yn gallu cynorthwyo gyda'r prosesau yna. Felly, allai jyst dweud eto, diolch yn fawr i chi am roi'ch amser brysur yn yr ysgolion, yn wedi ysgolion uwchradd ar hyn o bryd. Felly, na i ofyn i chi nawr i gyfflwyno'ch hunain, falle eich rôl, cyd-destun yr ysgol, a falle jyst sôn ychydig am fel chi wedi cyrraedd y pwynt o fod yn rhan o'r brosiect, y pilot yma gyda Understanding by Design. Na i droi at Eleri i ddechrau. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Felly dwi'n bennaeth cynorthwyol yn Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst, a dyn ni'n ysgol uwchradd gymunedol, naturiol ddwyieithog, a'r daith i newid categori'r iaith hefyd yn 2023 fo blwyddyn 7 eleni i droi yn ysgol Cymraeg. Dyn ni yn ysgol 11 i 19 oed. Gynnon ni ddatganiad o fwriad ers llynedd ar gyfer y cwricwlwm newydd efo'n blwyddyn 7 eleni. Mi gathon ni flwyddyn o dreialu y llynedd ac hefyd y flwyddyn gynt yn ystod Covid. Mi oedden ni'n treialu a wedyn tua'r adeg yma llynedd ychydig cynt mi o'n ni wedi dod ar draws dealltwriaeth Jay McTighe ac Understanding by Design efo'i lyfr Swmpus O, a dyma fi'n dechrau wedyn gwneud y gwaith ymchwil ar hwnnw. O'r y 2 flynedd mewn gwirionedd o dreialu ar flwyddyn lle oedden ni'n treialu go iawn, mi oedd meysydd dysgu a phrofiad wedi cael cyfle i ddod at ei gilydd, i drafod, mi oedden ni wedi penderfynu ar ddull a ddysgu. Dyn ni yn dysgu dyniaethau fel un pwnc, dyn ni yn dysgu celfyddydau fel un pwnc, celfyddydau mynegiannol, a mae Saesneg, Cymraeg a Ffrangeg ar wahân, mae mathemateg ar wahân, a mae gwyddoniaeth a thechnoleg yn cael ei dysgu ar wahân. Ond o'na lot o drafodaethau, lot o amser di mynd yn ystod y treialu, ac mi oedden ni wedi llunio themâu traws ysgol. Felly oedden ni wedi penderfynu mynd yn themâu traws ysgol, enghraifft, y thema cyntaf mae blwyddyn 7 i gyd yn ei ddilyn ydy fi, di fi. Ac yna ar ôl 9 mis o dreialu, penderfynu, mae yna lot o syniadau gwych yn fan hyn, oedden ni wedi dadbacio yr datganiadau hyn sy'n bwysig, oedden ni wedi edrych ar draws y pynciau a sylweddoli y purpose-led cwricwlwm, hwnna o'n i'n dechrau pryderu amdano fo, ac o gynnau ofyn bod ni yn dechrau mynd yn ormod o be gawn ni wneud, ac eisiau dod o fo nôl drwy'r amser i sut dyn ni'n neud o, a sut dyn ni'n symud y disgyblion yma yn ei blaenau ar eu taith addysgol nhw eu hunain. Ac felly dyma ddod ar draws waith McTighe, ac es i ati wedyn i wneud y gwaith ymchwil a darllen y llyfr Swmpus, a phenderfynu o fanno byswn ni'n cyflwyno y dull a cymryd agweddau ohono fo, ond sicrhau bod y deilliant yn dod yn gyntaf, dyna oedd y bwriad, a bod ni yn mynd ar ddull tebyg i Jay McTighe yn yr Understanding by Design. So dyna'n cefndir ni mewn gwirionedd fel ysgol o sut ddaethon ni ato fo, a wedyn ymuno wrth gwrs efo'r peilot yn ddiweddarach. Diolch yn Eleri. Hynny o ddiddorol, a fi'n siŵr yn tar cloch bendant gyda fi, a byddwn ni'n meddwl gyda Abi a lot o ysgolion tebyg o ran y daith ni. Abi, ti'n moyn jyst cyflwyno di hunan a bach o gefndir am yr ysgol?
Helo, shwmae. Abi Davies i fi. Fi hefyd yn bennod cynorthwyol. Ni'n mynd o un pen i Gymru i'r llall, felly ni lawr y de yn ardal Llanelli, o Ysgol Ystrada, Ysgol Uwchradd, Cyfrwng Cymraeg i ni, 11 i 19. Ni yw'r unig ysgol uwchradd cyfrwng Cymraeg yn y dre, yr unig un ag chweched dosbarth hefyd. A i ryw raddau, yn yr un ffordd, gwmws yr un cyd-destun, mae'n eitha diddorol, wedi dechrau treialu ryw 2 flynedd yn ôl go iawn ar draws pob un o'r disgyblaethau gyda Cwricwlwm i Gymru, ond eleni na'n datgan bod ni ar y daith gyda blwyddyn 7 presennol. Mae mor ddiddorol bod cymaint o bethau tebyg ynglyn â be wedys ti fyna, Leri, achos o'n i'n gwmws yr un sefyllfa rhyw 2 mlynedd yn ôl, di mynd ati i ddadbacio'r disgrifiadau dysgu ac ati, wedi dechrau hefyd gyda dynieithau yn cydweithio i ddarparu fel un maes. Ni wedi addasu hynny nawr eleni, lle maen nhw wedi mynd yn fwy disgyblaethol ar ôl broses gwerthuso. Ond gwmws rhywun peth i mynd ar ôl rhyw fath o bachyn ysgol gyfan, fy milltir sgwâr, er enghraifft, gyda'r broses feddwl hynny o ddechrau dylunio cwricwlwm o'r newydd, ac yn syth eto ar ôl rhyw flwyddyn yn sylweddoli bod ni'n colli'r cyfleoedd na falle i ddatblygu y sophistigeidrwydd, y dealltwriaeth disgyblaethol na, yn falle beth oedd yn cael ei darparu yn eitha cychwynnol ym mlwyddyn 7. A wedi mynd i chwilio am gwmws yr un ffordd wedyn, di dod ar draws y llyfryn yma, Understanding by Design, a sylweddoli oedd gymaint o'r negeseuon o'r ffordd y feddwl na yn taro nodyn. Yn sefyllfa ni hefyd, yn rhyw flwyddyn gwmws yn ôl, lle o'n i'n gwerthuso falle darpariaeth yn hymor yr haf llynedd, oedd lot o alw mas gyda'r arweinwyr canol yn ynghlwm ar broses ddylunio yn bennaf am fframwaith llai gael cynllun dysgu math o beth, a o'n i'n crafu'n pen achos o'n i bach fel doedd unrhyw beth oedd na'n draddodiadol yn flaenorol, doedd e ddim yn addas i bwrpas, ac i ryw raddau mwy o'n i'n trafod gyda'n gilydd, o'n i'n dod i sylweddoli oedd y cynlluniau dysgu falle fwy traddodiadol, beth oedden nhw'n gwirionedd, oedd restr o disgrifiadau dysgu sy'n gret at sylw athrawon, wrth gwrs, efo bod ti'n deall trywydd y dysgu a'r tasgu sy'n angen i cwblhau, ond doedden nhw ddim yn unrhyw gynlluniau dysgu go iawn, oedd yn mynd i'r afel falle be mae Cwricwlwm i Gymru'n sôn o ran cyflawni'r dibenion yma a bod e'n gontinwwm o ddysgu hefyd. Felly o'n i'n gweld bod hwnna'n rwystyr mowr ac yn rhywbeth oedd angen i ni fynd i'r afel ag mynd ar ôl y cynnydd yma wedyn oedd y trafodaethau. Eithon ni edrych yn benna'n gyntaf falle ar yr egwyddorion cynnydd a ail ymweld y rheina, dadbacio'r rheina, a bron trwy edrych ar rheini wedyn, a wedyn dod ar draws y llyfryn, welon ni rhyngysylltu'r amlwg rhwng y ddou beth, a teimlo fel, mae'r ffordd yma o feddwl yn bendant yn mynd i'n helpu ni, a gwmws yr un ffordd blwyddyn yn ôl wedyn, bron yn annibynnol cyn y rhaglen beilot, mynd ati i greu, wel, ni ar fersiwn 5 nawr, ond fersiwn 1 o'r ffrâm yma, i gynorthwyo gyda'r broses ddylunio, ac yn sicr cyn bod yn rhan o'r rhaglen beilot wedyn, wedi gweld mae rhywbeth yn hwn sy'n mynd i'n helpu ni, a wedyn dyna le o'n i falle cyn dechrau i ryw raddau. Diolch Abi, gred. Un o'r pethau, mae'r ddwy ohonych chi di trafod yw'r newid y ffordd o feddwl, a pigo lan ar beth o ti'n sôn y Leri, am bod ti purpose-led a dod o hyd i'r pwrpas a'r hanfod y dysgu, fi gwybod bod yna debygrwydd fan hyn. Ti'n moyn sôn ychydig am bod ti'r agwedd yna, fel falle mae'r meddylfryd mewn i'r ffordd o feddwl wedi helpu agor lan y drafodaethau yna ynghylch pwrpas diben hanfod y dysgu? Mae'r gwaith ymchwil yn dydy Mactaig wedi dangos, os ydych chi'n gwneud y dull cam yn ôl yma, wedyn ydych chi'n canolbwyntio ar be yn union ydy, a dyn ni di alw fo, be di'r deilliannau dysgu dymunol, be yn union da ni isio i'r disgyblion i ddeall, i ddatblygu, pa sgiliau da ni isio iddyn nhw i datblygu, a maen nhw'n dod o'r sgiliau cyfannol sydd yn cyfateb i'r 4 diben, ond oedd o wir yn gyfle i ni gael treulio chydig o amser ar gam 1, os liciwch chi, y dull yma o feddwl, sef i dreulio amser yn meddwl ble o'r cwricwlwm fedrwn ni gael y bachyn yma i helpu sicrhau bod y dealltwriaeth yn dod. A mi o'n i'n annog yn athrawon, sbïwch
ar, mi oedden nhw wedi dadbacio o gam 1 i fyny at gam 5, ond sbiwch ar gam cynnydd 3 a 4, sbiwch yn ôl at 2, pa hanfodion yn fan hyn, da ni yn mynd i fod yn edrych arnyn nhw. Ond un o'r heriau oedd bod ni hefyd yn gofyn i staff i feddwl yn organig, ac i edrych ar y disgybl a meddwl sut da ni'n symud y disgybl yna yn ei flaen. A dwi'n meddwl, fel ysgol uwchradd, efallai bod ni yn euog am fod isio rhoi rhywbeth ar bapur, ond fel aelod o uwchdir, dwi'n meddwl na un o'r rolau ni wedi sicrhau cysondeb drwy'r ysgol a sicrhau bod yr addysgu gwych yn digwydd ym mhob man a'n dull ni efo strwythur ysgol uwchradd a rheolwyr canol ydy bod na gynlluniau cwricwlwm reit gyson yn digwydd. A felly nathon ni dreulio dipyn o amser ar gam 1 yn ein cynllun ni yn ystyried be yn union da ni eisiau i'r disgyblion i ddatblygu fod, pa ddeilliannau dymunol da ni hangen. Nathon ni hefyd sôn chydig bach, neu gynllunio taith ddysgu, ffordd ddysgu. Drwch chi weld hwn ar y sgrin wan, ond ar y ffordd mae'r disgybl yn cael copi o hwn, ac y syniad ydy bod y disgybl yna ar ei daith ei hun, ond mae bob disgybl yn cael y cynllun yma ym mlwyddyn 7 yn ei maes dysgu a phrofiad neu yn ei pwnc nhw. A'r cam 1 ydy o mewn gwirionedd, be ydy'r deilliannau dysgu dymunol hynny. Dyna dechrau fo o ran cam 1. Diolch Leri. Cyn mynd mlaen at Abi, felly os na i sefyll gyda ti, jyst i weld ym ble wedyn ni mae'r project pilot wedi dod, ar ba bwynt mae hwnna wedi dod mewn a cyffwrdd gyda'ch gwaith chi? Wel, nathon ni ddechrau felly adeg yma llynedd yn barod at y mis Medi, a mi o'n ni wedi cymryd prif hanfodion, sy'n ni'n deud, understanding by design, ac oedd o'n eitha heriol mewn gwirionedd i ddeud, reit, dyma, dwi'n rhoi ymhen ar y bloc, dyma'r dull sy'n ni'n licio i ni gynllunio, ond mi oedd i ddamcaniaeth o'n yn taro tant, ac mae o wir yn gwneud synnwyr, a mae o'n adlewyrchu hanfodion a gofynion y cwricwlwm newydd, gan sicrhau bod y deilliannau yno a bod y disgyblion yn dyfnhau i dealltwriaeth yn hytrach na dim ond mynd ar ôl dasgau a gwneud gwahanol dasgau. A ddim pan ddeithon ni mewn i'r cynllun peilot, a ni wedi gwneud y cais, ac o'n i mor gyffrous i gael gwybod bod ni arno fo, a'r peth brafiau oedd clywed gan ysgolion eraill, a chlywed gan Jay McTague ei hun, a meddwl, ffyw, ia, nes i ddall y gwaith ymchwil yna yn iawn. Chama, be da ni wedi rhoi ar waith, yndi, fersiwn ni yn Ysgol Dyffryn Conwy ydi o, ond oedd o mor braf cael clywed gan y dyn ei hun a gan ysgolion eraill, bod hwythau hefyd yn dilyn yr un broses. A dwi'n meddwl, unwaith da chi'n gwneud y gwaith ymchwil a chael gwybod mwy amdano fo, mae jyst yn gwneud synnwyr. Mae'r daith y disgybl yn dod yn amlwg, mae lle da ni'n mynd yn dod yn amlwg, da ni wedi gallu strwythuro yn tasgau cyfoethog, yn tasgau dyfnion, y tasgau asesu, os liciwch chi, lle mae disgyblion wir yn cael cyfle i asesu ffurfiannol a gwella ni gwaith, a di gallu reinio rheini yng ngham 2 y cynllun a di helpu staff i allu cael gwared o lot o asesiadau di-angen a wirioneddol gallu asesu be mae'r deilliannau dymunol da ni eisiau'r disgyblion ddatblygu wrth fynd yn ei blaenau. Dwi'n meddwl, yn reddfol, da ni athrawon, da ni mwynhau y darn cam 3, sef y darn creu adnoddau, meddwl am gynlluniau gwersi, meddwl am y profiadau, meddwl am gyflwyniad PowerPoint neu gêm y gadair goch i fynd efo hyn neu llall. A mae athrawon bar marw eisiau mynd at y darn yna, ac yndi gret, maen nhw'n cyrraedd y darn yna, ond mae rhaid drwy'r amser cadw mewn be ydy'r deilliannau dymunol, be ydy'r ddealltwriaeth go iawn mae'r disgyblion, neu da ni fel athrawon eisiau hwyluso'r disgyblion i'w gyflawni neu i fynd ar y daith i'w gyflawni beth bynnag. Diolch yn fawr i ti. Fi'n credu mae hwnna'n bwysig, a mae beth o ti'n sôn ynglyn â'r project pilot yn rhoi'r cyfle i chi i rannu syniadau, ond hefyd falle'r hyder oedd e'n rhoi i chi fel ymyrferwyr, fel ti'n gweud, y beth i fel
wneud i ti feddwl bod y ffordd o ti wedi darllen a polisi ti wedi dadansoddi fe, bendant i roi hyder ti, mae hyd yn oed y sgwrs hyn yn helpu fi, mae fe'n helpu fi gyda fwy o gyfleoedd sydd gyda ni fan hyn i rannu'n syniadau, a fi'n siŵr wrth feddwl am ni, falle bod taith tebyg gyda Abi i adros, ond ei drosglwyddo i ti'n ar Abi, falle i sôn ychydig am y ffordd o feddwl na yn y stradau. Ie, yn go debyg i ryw raddau. Na i ddangos just ar y sgrin yn fan hyn. Gwmws yr un ffordd, wedi mynd ati'n eitha yn gychwynnol, felly oedd hwn fel rhyw fath o ffram tymor yr haf llynedd, oedd wedi deillio o mynd ar ôl prif egwyddorion bron y ffordd yma o feddwl, a oedd lot o sôn ar y pryd, os ni gael gyd ar un dudalen, oedd lot o awydd i fod yn fwy cryno, a wnaethon ni falle dros y flwyddyn yma'r broses dod i ddeall falle doedd hynny ddim yn ymarferol bosib i gael ar un dudalen, ond beth dath i'r amlwg wrth i ni werthuso ath pawb ati falle ceisio defnyddio'r ffram yma'n gychwynnol, a mae e wedi newid, ond jyst i roi cyd-destun yn sydyn. Lot o'r agweddau Eleri ti'n sôn amdano fyna nawr o ran y deilliannau'r dysgu'r hanfodion i ni'n galw nhw a pa wybodaeth y sgiliau ac ati sydd angen yn nhw i gymhwyso. Nod o'n i popeth lawr ar y ffram yn fan hyn, ond sylweddoli'n gogloi bod angen llawer yn fwy o arweiniad yn arweinwyr ni a'n ymarferwyr ni i fynd ati gynllunio'n fwy bwrpasol falle, a hefyd un o'r pethau dath yn sgyrsiau ni oedd o'n i'n sôn amdano mae cymaint o agweddau yn y dosau ynglyn â sut mae hwn yn cyd-fynd gyda hanfodion cwricwlwm i Gymru, yr holl egwyddor yn cynnydd disgrifiad dysgu, sgiliau cyfannol, sgiliau trawsgriculaidd, a pawb fel lle fi'n dechrau, lle fi'n mynd i dynnu fe gyd ynghyd, a oedd hwn falle i ryw raddau yn rhy generig, yn rhy ben agored fel ffram, a beth sydd wedi deillio o bod yn rhan o'r rhaglen beilot nawr, a fi'n gwybod yn bersonol i fi, mae pennaeth adran Saesneg dyn ni wedi ymrwymo i'r rhaglen hefyd, fel ymarferydd bron ar lawr y dosbarth, sy'n byw a bod y cynlluniau dysgu mae hi'n sicr wedi elwa o'r cyfle i ryngweithio, ond hefyd yr ffaith mae'n rhaglen anghyd amserol, sy'n golygu fi'n teimlo llai galw mewn iddo fe, dipo mewn iddo fe mewn cyfnodau gwahanol, a mae hynny'n sicr wedi helpu hefyd, felly dyw e ddim yn rhywbeth lle ti'n gorfod ymroi unwaith yr wythnos neu beth bynnag iddo fe, ti'n gallu mynd ar ei hyd yn ôl d'amseru di, a na beth i ni wedi wneud i ryw raddau yw taclo'r cam cynta na, rhan un na'r broses o adnabod hanfod y dysgu y deilliannau dymunol yma, a beth mae wedi golygu ni wedi esblygu nawr yn mireinio'r ffram yma ymhellach, a wedi torri fe lawr yn gwmws fel y cyngor ar ffordd o feddwl mae Jay Mataig yn ei rannu, felly i bigo lan bron, a beth o ti'n gweud Eleri, bod lot o sylw ynglyn â reit, fi moyn gwybod be fi'n creu, fi moyn gwybod beth yw'r dasg asesu neu beth yw'r dasg, beth fi'n asesu ar y diwedd, a oedd e'n broses wedyn i ddangos iddyn nhw, wel, mae rhaid i ni ddechrau bron gyda'r hanfodion yma yn y lle cynta. Felly, di torri fe lawr, ni wedi rannu'r camau yn bach yn llai yn ein proses ni, ond just fel enghraifft yn fan hyn, wedi cymryd wedyn y cyngor, y prompts fel petai, sy'n cael ei rannu yn Understanding by Design, a wedi mireinio fe a teilwra fe i'n cyd-destun ni. Felly, rhan gynta'n cynllun dysgu ni wedyn, byddwn ni'n galw'r hanfod y dysgu, ac i ryw bod yn Understanding by Design wrth gwrs, dyn nhw ddim yn cyfeirio at hyn, ond i ni oedd hynna mor amlwg wedyn, wel dyma le mae llunenau'r 4 diben yn dod mewn, a mae reina i gael i edrych arnyn nhw yn y dogfennedd. A hefyd, o'n i'n ffindo bod y paragraffau sy'n eistedd o dan hyn sy'n bwysig, y disgrifiadau'r hyn sy'n bwysig, oedd rheina wir wedi cynorthwyo, achos oedd hwnna'n un o'r prif heriau'n staff ni, gweld y darlun mowr, o'n nhw'n ddigon gyfforddus yn meddwl am y bwriadau mwy disgyblaethol hir dymor, ond pan o'n i'n gofyn wedyn, ond pam angen hynny, beth 'ych chi moyn yn y pen draw, beth yw'r diben, a oedd e bach o, reit, mae hwnna'n broses feddwl tipyn yn anoddach nag yw e jyst i fynd ati i greu y dasg neu mynd ati i feddwl am yr asesiad. A mae hynny wedi bod yn heriol, a fi'n credu yn sicr mae'r rhaglen beilot a'r fideos ymarferol sydd yna, mae yna deunydd enghreifftiol, pwnc penodol na,
wedi helpu i yn sicr i ail-feddwl nawr, falle'r canllawiau, fi wedi newid roi'r prompts er enghraifft yn y fframyn yma nawr, a ni'n parhau, mae fe'n disblygu yn ystod yr wythnosau diwetha, ond wedi cysylltu wedyn rai o'r negeseuon ni, felly meddwl am beth sy'n cael ei trosglwyddo yn hir dymor, ond wedyn, a fi'n credu un o'r pethau sy'n wir yn helpu yn y raglen, yw mae'n diffinio y gwahaniaeth na rhwng be maen nhw'n deall a be maen nhw'n gwybod, ac yn sicr o werthuso cynlluniau dysgu yn presennol ni, mae yna anghysondeb, falle mae yna fach o mae'n gorlapio weithiau, beth sy'n cael ei nodi, weithiau mae gormod o gynnwys yn cael ei rhestru, maen nhw'n mynd i wybod hyn a'r llall, achos dyna'r arfer, felly'r herio nawr a yn gallu cynorthwyo trwy'r prompts yma nawr i wahaniaethu rhwng y ddau beth, felly cadw'r elfen o be maen nhw'n mynd i ddeall, y gôl mwy estynedig na fel petai yn y rhan gyntaf, a wedi ceisio, fi'n hoffi'n lliwiau a cadw pethau i gyd fynd, felly di cysylltu wedyn y prompts understanding by design gyda'r egwyddorion cynnydd, felly ni'n meddwl am y gôl hir dymor trosglwyddo fan hyn, sy'n mynd â ni wedyn i gysylltu fe, dal y cam un o'r broses i ryw raddau, i adnabod y wybodaeth a'r sgiliau wedyn yn amlwg sydd angen arnyn nhw. A mae hwn yn fframyn i ni wedi datblygu, a mae hwn wedi cael ei teilwra yn ystod y flwyddyn hyd yn oed, a wedi newid i ryw raddau, fel o'n i'n gweud, cwpl o wythnosau yn ôl. Ond mynd at yr egwyddau eraill wedyn o'r egwyddorion cynnydd sy'n cyd-fynd gyda'r ffordd o feddwl, be ni moyn i nhw wybod a be ni moyn iddyn nhw wneud, felly'r sgiliau ac ati. A un peth o'n i'n teimlo falle yn amlwg sydd ddim o bosib yn understanding by design, ond sy'n mor berthnasol i'n cwricwlwm ni, cwricwlwm i Gymru, yw effeithiolwyr y dysgwr. A un o'r pethau ni wedi ffindo sydd wir angen mynd ar ei hôl i nawr, gyda'n dysgwyr ni yn ôl y cyfnod clo ac ati'n enwedig, ond beth fi'n credu mae'r model understanding by design yn neud yn dda, mae fe'n ddigon hyblyg wedyn, fel bod ni'n gallu teilwra fe, achos un o'r pethau fi'n gwybod oedd Jay Matai yn gweud i hynna'n, dyw e ddim yn rhestr o checklist, dyw e ddim yn ffram ar blat i ti jyst yn gallu rhoi i'r beneth adran i'r maes. Mae'n fwy o ffordd o feddwl, a fi'n credu dyna beth sy'n allweddol i gymryd mas o'r rhaglen yma, os mae pawb yn mynd ato fe gyda'r ffordd ni o feddwl, chi'n mynd i gallu wedyn wrth gwrs teilwra fe i beth sy'n bwysig i'ch cyd-destun a'ch ysgol chi, a beth ni wedi wneud wedyn, fi'n gwybod Leira ti'n sôn am y sgiliau cyfannol yn gyfer sy'n bron yn gyrru popeth, o'n i wedi adnabod e'n gwmws yr un ffordd, wir angen cynllunio llawer yn fwy bwriadol ar eu cyfer nhw, achos o'n i'n siarad pan o'n i yn ymgynghori am hyn, a mae pawb yn gwybod bod e'n bwysig i ddatblygu y ffordd maen nhw'n ymateb i adborth er enghraifft a'i sgiliau dysgu nhw ac ati, ond o bosib doedden nhw ddim yn cynllunio'n fwriadol ar eu cyfer yn diogelu amser, bod strategaethau so gyfan di bod yn un dros blynydde, felly dim newyddion i neb, pethau mae pawb yn cydnabod oedd yn bwysig, ond bod y ffordd o feddwl ar y glirder bron mae raglen yn rhoi wedi helpu ni wedyn i fynd ar ôl y rhan gyntaf yna, a fi'n gwybod i ni fel ysgol, ond e jyst amdano categoreiddio nhw'n fwy mewn i golofnau, felly ni jyst i trial lot o agweddau gwahanol, felly i ni'n sôn am y cyfathrebu y meddwl ar dysgu, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n fewnol i ni, ond wedyn, i ryw raddau, gwmws yr un sefyllfa, rhan gyntaf na rhan 1 a 2 i ni wedi bod yn wir drilio mewn i eleni, yn ystod yn prosesau gwerthuso gwella ac ati, ac yn dod i ddeall yn gwmws yr un ffordd, pan o'n i'n siarad y dysgwyr, gofyn y cwestiynau, pam ti'n neud hyn, beth yw pwrpas y dysgu fan hyn, a pan oedd dod dim ateb, neu o'n nhw'n llythrennol yn ailadrodd cynnwys y dysgu, a'r gweithgareddau o'n nhw'n neud, wedi arwain wedyn gwmws yr un ffordd un meysydd ni, feddwl am llwybrau dysgu, cyfathrebu'r negeseuon, addasu a teilwrau addysgeg nhw wedyn, a'r strategaethau maen nhw'n defnyddio i fynd i'r afel â hynny, a dim ond trwy'r ffordd o feddwl hyn fi'n credu ni wedi gallu cyrraedd y pwynt o gallu neud ni, a mae'n werthfawr iawn, a wedyn yn amlwg y rhannau ola wedyn o ran y cymhwyso, ni dal i ryw raddau yn gweithio ar hyn ac yn dod i ddeall hyn yn well fel ysgol, i fi yn hynna'n hefyd fel arweinydd, ond mae'r fframyn yna nawr fel bod ni yn gallu datblygu ymhellach gydag i ryw raddau. Diolch Abi. Leiri, o'n i'n gallu gweld ti fyna, fi'n siŵr bod rai o'r pethau mae Abi wedi bod yn sôn amdano wedi gwneud ti feddwl am gweddau sy'n debyg, so na i droi at y ti nawr Leiri, falle os mae cwbl o bethau gyda ti i rannu. Ia, na i rannu yn cynllun cwricwlwm ni, just
syniad i chi o sut ddaru ni fynd ati yn dilyn y cynllun peilot ac y darllen ar gwaith ymchwil. Felly, ydych chi'n gweld yn fan hyn y cam 1, cam 2 a'r cam 3. A be welwch chi yn fan hyn ydy hwn oedd y cynllun oedden ni isio i staff ei llenwi, ac yndan, da ni yn gofyn amdano fo ar bapur. Mae'r sgwennu coch oedd chydig bach mwy o gyfarwyddiadau i staff wrth i'r drafodaeth symud yn ei blaen. O'n i yn rhoi unrhyw gymorth yn fanau. Ond fel oedd Abi'n dweud, mae'n meddwl am y sgiliau trawsgwricwlaidd, y cwestiwn mawr oedd gynnon ni'r thema, prif amcanion, maen nhw yn fanon barod i staff, a wedyn o staff wedyn yn symud drwy'r camau. Ond yn rhyfedd iawn, da ni'na hefyd wedi cael cam 1A a cam 1B da ni wedi ddewis wneud, achos oedden ni'n teimlo bod ni angen rhoi sylw, yn enwedig ar ôl dechrau'r cynllun peilot, wirioneddol ystyried beth yw'r nodau perthnasol sy'n cael eu targedau, a wedyn pa ddealltwriaeth fydd yn digwydd i'r disgybl. Ac oedd hwn yn rhywbeth oedden ni wir isio i'r dysgwr, oedden ni isio i'r disgyblion gael hwn yn ei geiriau eu hunain. Felly bydd y dysgwr yn gallu, yn deall, yn gwybod, a mi welwch chi yn y coch yn fanna wedyn, oedd gynnau dipyn o'r eirfa mwyn sicrhau bod y dysgu yn datblygu ac yn parhau datblygu. Felly o'r cam 1 hwnnw wedyn, mi ddoth ein llwybrau dysgu disgyblion ni, a dyma enghraifft o'r teithiau dysgu hynny. Mae yna 2 enghraifft yn fan hyn, yr ail dymor fy Nghynefin, ac mi welwch chi, da ni'n dal i fireinio, da ni'n dal i dreialu, da ni wedi treialu, fe welwch chi ar y dde, coed rhifedd yn fan hyn, lle mae'r athrawon wedi cynllunio'n fwriadus ar gyfer tasgau rhifedd penodol, a mae hein yn codi rwan. Ond wrth barhau yn y cynllun peilot a mynd drwy'r unedau, oedd o'n gymaint o gymorth i gael deall bob un o'r tamau yn iawn. A mae hynny'n golygu wedyn fedrwn ni addasu a newid ar gyfer flwyddyn nesaf. Ac o'n i'n clywed Abi'n deud y fanau bod mae yna ddrafft 5 erbyn hyn o'r cynllun, a dyna un peth oedd yna staff yn deud wrthai, Leri, paid â newid hwn wan. Gadael chydig bach i ni gael arfer, ond maen nhw yn gwybod bod nhw'n gynlluniau byw, nid cynllun gwaith ar gyfer y cwricwlwm a fel na fydd o rwan am y 10 mlynedd nesaf. Nag cynllun gwaith 2022-2023 ydi o, a be oedd yn bwysig i ni, efallai oedd Mactaig ddim yn sôn amdano fo yn ei ddulliau fo, oedd bod y disgyblion a'r staff yn rhan o'r cynllunio. Mi welwch chi ar y teithiau dysgu disgyblion yn y top yn fan hyn, mae gennym ni focs targedau mwyn symud ymlaen ar fy nhaith dysgu. Felly dyma lle mae'r disgyblion yn edrych yn ôl ar ei dealltwriaeth nhw yn ystod yr hanner tymor, neu cyfres o 10 gwers, ac yn defnyddio i astudiadau ffurfiannol a'r tasgau cyfoethog maen nhw wedi wneud mwyn symud yn ei blaenau. Ond hefyd, os na i jyst mynd yn ôl at y cynlluniau staff, yn fan hyn ar y gwylod, dyma enghraifft o un technoleg, a wedyn ar y diwedd, hwn ydy'r darn pwysig, y darn lle maen nhw'n hunan arfarnu'r cynllun drwy'r amser, ac yn ychwanegu i canlyniadau llais y dysgwr a'r wybodaeth maen nhw'n ei gael yn fan honno mwyn ymateb i gynnydd y dysgwr. Felly mae'r cynlluniau yma angen newid, a be ar i ni ddysgu o wneud yr cynllun hefyd a i fynd yn ôl oedd mae gynnon ni waith crynhoi'r rhain. Nath Abi sôn hefyd chitha'r un fath ar y dechrau, mae'n demtasiwn i fynd i fanylder, ond da ni isio i'r cynlluniau fod yn organig, i ymateb i ddisgyblion. Felly crynhoi, da ni rwan, erbyn y trydydd tymor, dwi'n annog yr cam 3, be yn union da ni yn ei wneud, fan hyn, cynllunio profiadau'r disgyblion. Mae'r rhain di mynd yn wahanol, da ni'n cael links rwan i ffeiliau Google Drive, lle mae'r holl ddeunyddiau wrach yn cael ei ddefnyddio, a cynlluniau mwy manwl ar gyfer gwersi yn benodol, a lle i staff
rannu adnoddau, deunyddiau, links i wahanol clipiau fideo ac yn y blaen i hwyluso'r dysgu. Felly, da ni wedi dysgu lot ar y cynllun peilot ei hun, ac dwi yn teimlo bod jyst cael yr amser yna i weithio drwy'r modiwlau a deall y ddamcaniaeth yn iawn wirioneddol wedi bod o help. A mi fydd o'n helpu ni rwan wrth i ni addasu yn fframweithiau ar gyfer y flwyddyn nesaf. Be sydd yn gymorth mawr i ni, dwi'n meddwl fel uwch tîm, ydy'r dull cyson ac rhywbeth mae staff ar ôl gwneud yr holl drafodaeth a casglu'r syniadau a'r profiadau difn a sicrhau bod lefel yr her yno, bod yna ddull strwythuredig o osod pethau gan gadw y deilliannau yn ei lle, gan sicrhau bod y profiadau byw yno i'r disgyblion ac ar ben hynny bod nhw'n dal i wneud cynnydd yn da. Diolch Leri, mae hwnna'n werthfawr iawn eto jyst i weld fi'n credu y daith i chi bod a falle gweld y cydberthynas rhwng y gwaith y ddwy ohonoch chi. Nes ti dechrau sôn Leri am falle beth ti wedi dysgu ar hyd y daith. Beth amdano ti? Beth yw'r sort of y prif negeseuon os bydde rhywun yn dod at hwn ar yn oeraidd? Beth sydd i ddisgwyl fel arweinydd yn yr ysgol wrth drealu y fath yma o brosiect? Fi'n credu rannau falle tymed bach mwy jyst o'n camau ni hefyd nôl ar y sgrin. A un o'r prif bethau fi'n credu eto o ran sicrhau bod pob maes yn gallu teilwr ar ffram ma, bod e'n ffram gytun fel ysgol, fel bod ni gyd yn gweithio tuag at yr un cyfeiriad. Fi'n gwybod o ran maes dysgu a phrofiad mathemateg a rifedd er enghraifft, ni wedi teilwraeth a tipyn ohono fe i fynd i edrych fwy ar hyfedreddau er enghraifft, a mae job yn y waith i mynd mewn i hynny, ond mae e dal yn fodel sy'n gweithio, sy'n galonogol iawn, achos mae'n gallu bod anodd weithiau o ran y cydbwysedd hynny, ond mae e, a gwmws yn yr un ffordd, gyda'r rhannau ola yna, bod e yn llai o rhestr o dysgu ac ati wedyn yn rhan 3, mae pethau fel dolenni yn gwmws yr un ffordd yn cael ei rannu, a mae adrannau dal yn teimlo, meysydd yn teimlo, bod nhw yn mynd ati wedyn i greu rhyw fath o rhestr wirio adrannol sy'n disgrifio'r tasgau, disgrifio'r dysgu ac ati, disgrifio'r dysgu bach yn well, ond yn dechrau gwerthfawrogi fi'n credu'n sicr nawr bod angen i hwn gael i ystyried a'i gynllunio, i mapio mas yn gynta cyn mynd ati taclo wedyn, a eto newid y meddylfryd na yw e. Un o'r pethau fi'n credu ni wedi trial wneud fel ysgol eleni, a falle wedi i ryw raddau mynd yn eitha fel doi drod mewn a addasu popeth ar yr un pryd, a bydde lot yn cwestiynu, oh my gosh, mae lot o newid mewn blwyddyn, ond beth o'n i'n teimlo fel tîm arwain oedd yn angenreidiol i weld model fel hyn yn llwyddo ac i gael pobl i weld y ryngysylltiad rhwng popeth sy'n digwydd yn yr ysgol o ddydd i ddydd, a bod e, a mae staff yn gweud wedi teimlo fel eitha tipyn o newid, fi'n credu ar ôl blwyddyn, ni'n dod i ddiwedd y flwyddyn gyntaf lle mae'r strwythurau yma wedi bod yn cael ei roi mewn lle ac yn parhau cael ei freinio, ond mae fel se bod y cydnabyddiaeth na nawr fi'n credu a'r dealltwriaeth na o'r rhyngysylltiad yma rhwng y broses ddylunio a ni wedi gosod e fel ysgol a wedi trial amlygu ar y ddelwedd yn fan hyn, ond ni'n dylunio'n cwricwlwm ni, mae'n cynlluniau dysgu ni'n allweddol, mae fe'n siarad yn uniongyrchol gyda beth ni'n asesu a sut ni'n asesu wrth gwrs, ac yn ymwneud â'r cynnydd maen nhw'n wneud yr hyd y continuum, ond beth sy'n cwmpasu hwnna i gyd, a wastad yn mynd i cwmpasu fe wedyn, yw siwd i ni'n gwella'n hunain fel ymarferwyr yn strategaethau addysgu ni wedi teilwra wedyn ar ben hynny, siwd i ni'n adolygu ansawdd yn gwerthuso a gwella, felly mae'r holl strwythurau wedi gobeithio dod ynghyd nawr ar yr un cyfeiriad, felly pethau fel mae'n prosesau gwerthuso gwella ni nawr llawer yn fwy a ffocws wastad wedi bod, ond trafodaethau gyda'r dysgwyr lle ni'n gofyn cwestiynau am yn ei iaith ei hunain, hanfod y dysgu, felly gofyn iddyn nhw pam a beth yw pwrpas hyn a beth i chi wedi o bosib gweld yn debyg a eich chi datblygu rhywbeth i weld i ryw raddau i gallu
gwerthuso effaith y cynlluniau dysgu wedyn arnyn nhw fel dysgwyr. A di mynd ato fe wedyn i teilwro fe'n adrannol, galw mewn i wersi wedyn i weld shwd mae'r darpariaeth wedyn yn mynd o ran unrhyw anghenion, a wedi teilwra'n raglen dysgu proffesiynol ni wedyn hefyd gyda cymorth raglenni fel teacher walkthroughs ac ati, gosod grwpiau ddysgeg, ond sy'n â ffocws ar beth i ni'n gwybod fel yn fewnol, shwd i ni'n datblygu'n dysgwyr i gyfathrebu, i feddwl ac i ddysgu. A mae model Understanding by Design wedi wir helpu ni ddiffinio bron y categoreiddiau yna hefyd, a teimlo'n hyderus bod ni'n gyfforddus gyda nhw. Ac yn ganolog i hynny gyd wedyn, wrth gwrs, yw'r model i hunan y cynllun dysgu ni'n defnyddio, sy'n defnyddio'r meddylfryd na. Felly, dyna le ni wedi cyrraedd bron o ran camau nesa, beth i ni falle wir yn teimlo sydd wedi gweithio leni. A fi ti wedi sôn fyna'n amlwg am datblygu proffesiynol ein ymarferwyr ni, a maen nhw'n rhywbeth ar y daith yma sy'n allweddol i ni. Eleri, fi'n siŵr bod yna rhywbeth i gallu ti adrodd yn debyg o ran sut mae staff wedi dod yn y fwy cyfarwydd a fel o'ch prosesau chi wedi gallu cyryddwyo ni. Yndi, mae'r Understanding by Design wedi rhoi'r strwythur yna mewn ffordd ar gyfer yn trafodaethau staff ni, a da ni'n gwybod chod yr allwedd ar gyfer cynllunio ac efallai rhywbeth da ni ddim wedi bod mor gry yn ei wneud yn yr ysgolion uwchradd ydy rhoi amser i gynllunio, ac oedd hwn yn holl bwysig adeg yma llynedd yn ystod y flwyddyn hon, bod yr amser wedi'w glustnodi a bod o'n cael ei ddiogelu i staff gael y trafodaethau, ac wedyn dwi'n meddwl bod y dull yma o gynllunio cwricwlwm, mae o yn gwadd ei hun yn naturiol i fynd drwy'r camau mwyn cyrraedd y pen, a dwi'n meddwl wedyn mae hynna'n rhoi hyder wedyn i staff bod nhw yn gwybod beth maen nhw'n wneud efo'r cynllunio, a bod nhw'n gwybod bod y cysondeb yna, bod staff ar draws yr ysgol hefyd yn brysur yn cynllunio. Dwi'n meddwl dull arall o ran datblygiad proffesiynol ni oedd da ni wedi creu gwefan ysgol gyfan, a mae pawb yn i'w chlwytho i cynlluniau cwricwlwm i'r wefan yma mwyn iddyn nhw gael piced mewn i gynlluniau i gilydd mwyn gweld, maen nhw'n gwneud chwedlau yn fan hyn, so falle fysa ni'n gallu adeiladu ar hynny a gwneud hynny. So, da ni wedi annog y drafodaeth agored yna drwy'r amser, a hefyd wedi defnyddio'n arweinwyr llythrennedd, rhifedd a chymhwysedd digidol hefyd i ychwanegu at y ddealltwriaeth yna o'r medrau yn y cwricwlwm. A dwi'n meddwl rwan, mae'r fformat Understanding by Design yn rhoi cyfle i ni sicrhau bod yr elfennau hynny hefyd yn cael eu lle cywir yn y cynlluniau. Ond mae yna lot i fel amdano fo, a be nes di dweud, mae yna gymaint o elfennau gwahanol, da ni fel uwch arweinwyr yn gorfod sicrhau bod y disgyblion yn cael profiadau ohonyn nhw, a bron yn anorfod, mae rhaid wedyn cael rhyw fath o strwythur cynllunio, ac efallai mai strwythur ydy hwn, un o nifer o strwythurau posib, ond mae o jyst i roed yr crutch na, y peth bach na da ni angen i ddal yn gafal arno fo, i wybod bod ni ar y daith cywir, ac yn wybod bod y deilliannau dymunol a'r hanfodion yn ganolog i'r dysgu. Mae hwnna'n hynod o werthfawr. Ydy bendant. Wel, mae'r ddwy ohonych chi'n ei swno mwrwydd, ond fi'n siŵr bod yna heriau wedi bod yn y daith. Chi wedi cyffwrdd fi'n credu ar rai o'r anawsterau, rai o'r heriau. Abi, wedi bod yn mwrwydd eich chi'n neud ei swno? Na, fel o'n i'n gweud, sa'n gwybod sawl fersiwn, a mae lot o ymgynghori, a mae wedi bod yn heriol o ran amser. Dach ni fod yn onest, mewn ysgol uwchradd, mae tymor y Gwanwyn mewn i dymor yr haf, mae'n gyfnod aroliadau mewn dechrau'r wythnos hon nawr, a mae cael y cydbwysedd na o ran diogelu amser, achos mae lot ohono fe yn gychwynnol, yn drafodaeth, yn ymgynghoriad, yn cormodel, sydd hwnna'n gweithio fewn dy bwnc, dy ddisgybleth, dy faes di, a wedyn ymateb i hynny, a dyw hwnna ddim yn digwydd dros nos, a mae'n bwysig hefyd i gael y lefel na o sgwrs, mae pawb yn deall i ba gyfeiriad i ni'n mynd, fel bod e ddim yn mynd yn rhyw fath o siop siarad gyda gymaint o opsiynau a posibiliadau gwahanol, fel i ryw raddau falle oedd hi rhyw 2-3 mlynedd yn ôl. Felly mae'r ffocws na yn sicr di helpu, ac yn debyg iawn Leri, be wedys di,
un o'r prif bethau, nid yn her o bosib, ond le ni'n gweld nhw'n datblygu naturiol nawr yw, yn enwedig ar ffocws yn gyd roi rhan gynta'r broses ddylunio, meddwl am yr hanfodion y deilliannau dymunol yma. Ystyried fel fi wedi gweud yn barod, sut mae hwnna'n cael i addysgu a sut 'y ni'n gallu cynllunio cyfleoedd i ymlygu hynny'r dysgwyr. Mae'n rhan o'n prosesau gwerthuso gwella ni, ond o'n i'n awyddus iawn yn ei trialu fel leni mewn tro cynta i rannu rhywun gyda rieni hefyd, felly ni di, yn rhywbeth tebyg, ni di sefydlu bwletin Google site gwefan i ryw raddau yw lle ni di gofyn i bob adran a maes wedyn i symleiddio i ryw raddau i cynlluniau dysgu nhw, ond i ryw raddau gyfathrebu y rhan gyntaf yna. Hynny yw, beth yw hanfod y dysgu, beth yw'r prif bethau o ran gwybodaeth a sgiliau mae'r dysgwyr yn mynd i gael yn ystod y tymor, fesel tymor, a wedyn profiadau wrth gwrs wedyn ychwanegol sy'n cyfoethogi y dysgu na wedyn o fewn y maes. A ni ar yr ail, ni ar diweddariad nawr tymor yr haf, oedden ni'n rannu mewn cwpl o wythnosau, ond o'r adborth cychwynnol ni wedi cael gan rieni hefyd, yn nosweithie rieni wedyn pan daethon nhw'r ysgol, rieni blwyddyn 7, o'n nhw wir yn gwerthfawrogi y mewnbwn eitha syml hynny, ond mwyn gallu cynnal trafodaeth gyda'r dysgwyr getre, hwnna oedd yn allweddol, hytrach na gofyn i'r plentyn wedyn, beth ti wedi bod yn neud heddi, oedd cwestiwn yn uniongyrchol ynglyn â falle rhyw gwestiwn maen nhw'n trafod yn gwyddoniaeth neu ryw destun neu beth bynnag, a yn caniatáu falle i agor y ddeialog na lan tu hwnt i furio'r ystafell ddosbarth hefyd. Felly mae gymaint o opsiynau nag oes posibiliadau gwahanol i gallu esblygu hyn nawr, ond yn graidd i'r peth rili yw'r ffordd na o feddwl a'r camau eitha clir, eitha cyson na, sydd wedyn yn gallu cael eu tilwra o faes ac o bwnc i bwnc. Felly i ni yn fewnol, mae'n mynd nôl nawr i wir sicrhau bod ni'n hapus a bod ni'n deall yr hanfodion na'n glir, felly o'n i'n teimlo oedd angen fwy o arweiniad ar rai agweddau. Mae'r rhaglen beilog di helpu hynny, felly mae cynllawiau pellach nawr yn mynd i gallu dod eto trwy gyfrwng wefan i ni mynd i fod yn cyfathrebu hwnna fel rhyw fath o dudalen lanio, felly pan mae rhywun yn mynd i feddwl falle am ystyried uned newydd o waith, bod nhw'n gallu mynd i edrych ar y prompts na, mae hwnna bendant, dyw hwnna ddim yn mynd i newid chwaith achos mae fe'n berthnasol i bawb. A un o'r pethau o'n i'n teimlo o weld enghreifftiau gwahanol ar draws y meysydd, mae'n mynd ar ôl wedyn, yn enwedig pan ni'n siarad am beth sy'n cael ei drosglwyddo, bwriadau'r dysgu a'r dealltwriaeth ymunol na, mae'r adrannau o bosib sydd wedi diffinio ryw fath o gwestiwn mowr neu cysyniad i weld fel sef bod hwnna wedi llwyddo llawer gwell falle na rhai sydd i ryw radd falle ddim cweit dim ar ôl rhywbeth tebyg i ni, felly ni eisiau ail ymweld falle gyda'r elfen na hefyd nawr a cynnal rhyw fath o gysondeb, nid yn siŵr pawb yn deall pam maen nhw'n neud hynny, ond gweld bod llwyddiant i falle gofyn cwestiwn mowr ar ddechrau uned y waith neu ar hyd trywydd blwyddyn o ddysgu neu mwy, mae hwnna'n sicr yn helpu'r dysgwyr wedyn i gysylltu'r dysgu a trosglwyddo fe hefyd, a wrth gwrs mae yna le i wneud hynny yn y model yma, felly byddwn ni'n taclo hwnna fi'n credu fel cam nesaf nawr yn symud mlaen. Mae'n amlwg bod fi'n sôn, neu bod fi'n trafod gyda arweinwyr profiadol fan hyn, bod chi'n mynd â cwestiwn am heriau a dechrau sôn am posibiliadau cyfleoedd. Felly oedd hwnna fi'n credu yn rhywbeth positif yna i orffen. Eleri, beth amdano ti, beth yw'r prif bethau ti'n gweld fel yr heriau, beth sydd wedi bod yn bump in the road fel petai, a fel i chi falle di goroesi hwnna, beth yw'ch camau nesaf chi fel ysgol? Ia, yn sicr, o ran yr heriau, dwi'n meddwl amser, dwi'n meddwl mae o'n gydbwysedd a mae hwn yn flaenoriaeth gyda ni. Dwi ddim eisiau staff yn teimlo bod nhw'n llafurio dros ddarn o bapur, chod profiadau'r disgyblion sy'n bwysig, ond eto mae'n gyfrifoldeb arno ni gyd i sicrhau bod y profiadau hynny wedi'w cynllunio'n fwriadus. Felly, ia, lleihau, dwi'n meddwl, faint o fanylder da ni'n i ddisgwyl fel ysgol ar y cynlluniau yma. Wedi dweud hynny, dwi ddim yn dyfaru, achos blwyddyn yn ôl, mi roddodd o'r cyflenau chod o'n gymaint o waith darllen yn y cwricwlwm, ac ar o'r wir roed y cyfle i staff ac athrawon fynd at y cwricwlwm, dadbacio'r datganiadau'r hyn sy'n bwysig a'r camau cynnydd. Felly, mae o wedi gweithio i ryw raddau, ond rwan, ia, dwi'n meddwl mireinio yn union fatha chi, Abi, treulio chydig mwy o amser ar y cam 1 a'i wneud o'n fwriadus. A hefyd, da ni wedi symud wrth i'r peilot fynd yn ei flaen, wedi gweld gwerth
cael chunks o wersi dwi'n ei galw nhw. So, wrach bod ni'n edrych ar 6 i 8 gwers ac yn meddwl am un cysyniad a thasg asesu. A dwi'n teimlo'n hen ffasiwn pan dwi'n deud tasg asesu. Tasg asesu yn y ffordd mwyaf modern bosib. Hynny ydy tasg mwyn i'r disgyblion ddangos i dealltwriaeth o'r deilliant dymunol dwi'n ei olygu yn fanna, ond bod o yn dasg gyfoethog, cyfle i ddathlu i dealltwriaeth nhw, ac yna mae hwn yn dasg, mae gennym ni strwythur tyn yn ei lef asesu ffurfiannol, lle mae'r disgyblion yn mynd yn ei blaenau ac yn symud ar hyd y daith. Ond dwi'n meddwl, jyst mireinio chydig bach a i wneud o'n haws wedyn, flwyddyn nesaf, os ydy staff yn dod yn ôl ac yn meddwl, y darn yma, gyfres bach o wersi yma, gathon ni ddim y dealltwriaeth oedden ni wir isio yn fan hyn. So be da ni'n mynd i newid, a bod nhw'n gallu cymryd wrach y 6 i 8 gwers hwnnw, efallai ailwampio nhw, newid nhw. Chwa, dydy cwpan y byd ddim i mewn yn cynlluniau'n amlwg at flwyddyn nesaf, achos oedd hwnna'n digwydd ar y pryd yn doedd, ond bod nhw wedyn yn gallu mynd at y cynlluniau a ddasu pethau sydd eu hangen a gweld o yn dasg hawdd i fynd ato fo ac addasu, achos fel ddudis di, Abi, amser ydy'n bwgan mawr ni, a blaenoriaethau gwahanol drwy'r amser, a dwi yn hyderus i ddeud, chod efo'r cynlluniau yma yn ei lle, mae'n staff ni, maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n mynd efo flwyddyn 7, maen nhw'n treialu rwan efo blwyddyn 8, a mae cael yr hyder yna, a'r teimlad yna yn dod ar bodlonrwydd, a'r cyffro yn ôl i staff, felly mae wedi bod yn heriol, ond dwi wir yn credu bod hwn wedi bod yn just strwythur da ni wedi gallu dal yn gafal arno fo. Mireinio, dwi'n meddwl, ond rhan ni fel arweinwyr a'i wneud o'n haws eto i staff mwyn cael y gorau i'r disgyblion ar lawr dosbarth. Diolch yn fawr i'r ddwy ohonoch chi am gymryd amser mas o'r wythnos prysur. Chi bendant wedi codi ynghalon ni a di wneud fi deimlo bod fi moyn mynd nôl i ysgol nawr i ddechrau dylunio cwricwlwm a defnyddio'r fframwaith yma fi'n siŵr i gynorthwyo'r broses yna. Fel fi'n gweud, fi'n deall bod e'n amser hynod o brysur mewn ysgol a yn ddiolchgar fel fi'n siŵr bod pob ymarferydd bydd yn gwrando i hwn. Gwrandwch chi'n siarad mwy rwydd am yr heriau, ond sut mae'r fframwaith yma falle wedi rhoi bach o oleuni i chi a bach o fframwaith i deilwrach trafodaethau proffesiynol mewnol, a bendant fel o'n i'n gweud yn gynharach perthynas fan hyn, falle perthynas proffesiynol i ddatblygu fwy o sgyrsiau, fel bod ni'n dysgu wrth ein gilydd yn symud ymlaen o dan Cwricwlwm i Gymru. Felly, diolch yn fawr i ddwy ohonoch chi.